ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯌꯣꯡꯗ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯤꯕ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯆꯦꯡ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯈꯥꯕ ꯀꯧꯕ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯃꯈꯨꯠꯇꯅ ꯇꯦꯟ ꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯅ ꯊꯥꯡ ꯌꯦꯞꯇꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯁꯥ ꯐꯥꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯈꯥꯕꯗꯤ ꯁꯥ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯈꯥꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯣꯌꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ, ꯀꯤꯕꯅꯁꯨ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯅ "ꯑꯣ, ꯑꯥꯗ ꯁꯖꯤꯔ ꯍꯥꯃꯦꯡꯂ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ, ꯁꯖꯤꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯅꯒꯗꯕꯗꯣ꯫ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯞꯄꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯃꯛ ꯃꯁꯤꯗ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯣꯝꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯃꯦꯡꯂꯕ? ꯑꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ? ꯍꯣꯏꯗ, ꯌꯥꯔꯦꯗ, ꯁꯤꯃ ꯐꯥꯔꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯁꯖꯤ ꯂꯥꯕꯅ "ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ, ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯋꯥꯍꯧꯔꯤꯕ ꯀꯞꯍꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯦꯝꯅꯗꯤ ꯈꯛ ꯃꯥꯡꯂꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯒꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯨꯝꯅ ꯅꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯅꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯀꯞꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ." ꯑꯩꯅ ꯁꯖꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯊꯣꯛꯅꯔꯤꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔꯅ "ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯥꯕ, ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯁꯥ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯁꯤꯅ ꯎꯆꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯪꯁꯦ ꯍꯩꯗꯤ ꯍꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯤꯀꯣ." ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯥꯕꯅꯕꯨ ꯈꯨꯠꯇ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯟ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯜꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯗꯧꯅꯤ." ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ "ꯈꯥꯕꯗꯤ ꯈꯨꯠ ꯈꯨꯆꯨꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ, ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥꯞꯄꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ?" ꯈꯥꯕꯅ "ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯗꯤ ꯀꯥꯞꯇ꯭ꯔꯤꯃꯤꯅ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯠꯇ ꯐꯤꯅ ꯀꯤꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯥꯞꯄꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯤ ꯃꯔꯨꯞ." ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯩꯗꯨꯅ "ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯟꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯈꯥꯕꯁꯦ ꯈꯨꯠ ꯈꯨꯆꯨꯝ ꯆꯥꯗꯦꯅ." ꯈꯥꯕꯅ "ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯖꯤꯁꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯗꯕꯤꯗ ꯐꯝꯐꯝꯅ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯁꯖꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯁꯪꯗꯗꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯞꯈꯤꯕꯅꯤ." ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ "ꯈꯥꯕꯒꯤ ꯈꯔ ꯊꯥꯀꯠꯂꯨꯔꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯗꯧꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯎ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ, ꯆꯠꯂꯁꯤ." "ꯉꯥꯏꯈꯣꯏ, ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯁꯖꯤꯁꯦ ꯆꯥꯅꯕꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯒ ꯊꯦꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ?" ꯈꯥꯕꯅ "ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯗ ꯆꯪꯂꯨꯈꯤꯒꯦ." "ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯖꯤꯁꯦ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯇ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯄꯤꯔꯝꯃꯗꯨꯅ ꯈꯥꯕ?" "ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯃꯔꯨꯞ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯁꯖꯤꯁꯦ ꯌꯥꯏꯔꯒ ꯌꯣꯟꯗꯣꯏꯅꯦꯕ." "ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯈꯥꯕ?" "ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯁꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ, ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯦꯍꯦ." ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯃꯅ "ꯈꯥꯕꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯧꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥ? ꯇꯤꯟ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯥꯏꯔꯒ ꯌꯣꯠꯄ ꯈꯥꯕꯁꯤꯕꯣ?" "ꯃꯥꯃ, ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯅꯤꯗ." "ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯒꯦꯁꯨ ꯈꯥꯕꯗꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯅꯨ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯌꯦꯡꯉꯨꯆꯣꯀꯣ." "ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯁꯨꯕ ꯍꯩꯄꯥꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯁꯥꯏ." ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ "ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯁꯨ ꯈꯥꯕꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ, ꯔꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯦꯕ." ꯈꯥꯕꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯕꯅ "ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯅ? ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯔꯛꯄ ꯁꯥꯁꯦ ꯆꯥꯕ ꯂꯩꯖꯥꯠꯂꯣ?" ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ "ꯈꯥꯕ, ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦꯗꯅ. ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯃ ꯁꯥ ꯐꯥꯗꯅ ꯁꯥ ꯍꯥꯠꯇꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒ ꯊꯤꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯅꯦ?" ꯃꯃꯥꯅ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ,
Nane na dom zahoy mayam laiye. Ise, moy laise. Atay karisu nate. Nanggi luhongbagi matangdani. Manena, ibungo, khaba, nangbu yarabra luhongbase. Aidi kaidi nupi noima. Kanaga luhongdoino. Karino hoisu. Khangnaba tindaba nupisu amata leibasu natana. Nupi budi nane hoina leiri hai. Masak matau phasai. Yung koigadaba nupi ni hai. Nangnabu yaradi thuna luhongnaba tawrasena hairisini. Manena, nupi mayungidi hoinane yarabani bungo. Ini hoina silingai sida luhong haurasi. Natradi nang nupi thiba khanglaroi. Nasadu sune sahing manam namiko. Aibu luhong ladrane. Mamana, nang tale hariro ha. Ngamaroi na haikrasiro. Yaroi hoi na haikroi ma. Mane hoiduna. Matu thining mana ngaraboire. Aikoi khapasidi. Adu oiradine yare na haikrage ko. Mamana, mama yesi ikaibasu khangji. Ai nupi thirorabako. Aina sa pharuba mana thongakpa aduga yena chaminaba. As ai phamung doina monjang sanarugeda. Mamana, hai ibungo kaino mana torisibo. Sase mapana thamlamnaga imungde sankremi. Ima, horen chak lorakan oina kauro. Sajido paba kauraga noithok tawro. Mane mandom chasingduna. Adudi akhoi amuk chalage ko luhongbagi maroldo thun hairage. Numit kharani leiraga khabadu mabuk mapau yamna tappi puksel saubi sanga sadabi leima kaubi nupi amaga luhonglammi. Leimagi phajaba ingtapadu ubada khaba leimada lukai nungsirami adubu magi satan badu leplamde aduna khaba ngasisu satan ma chatlammi. Aigi leimasi kunungsidi sade mamu nungsibasi malemsida leitiko managa sadanga saramlabadi as ibanise hena nungsinaramdawni. Aina sa phaba sa saba pamniba mana sa phaba sauriba minungsi leiriba sidani ibani na amuk saunage tawrisi. Mana gyan tabaga aina mabu usimanbaga adugine saunadabai wani. Madubu ai sa phabase lepnani masina roib oiradabani maramdi aigi nupi leimana pamde yadeba. Midi nungsibagidama thawai phawba kathoknarini adunaisu leimagidama magidamaktadi aina khwaidagi pamjaba sa phabase thadoklage. Usek singna basigi mifatase amuk laine si yoradi umangsida leiriba isileinaw singda pau amukta piruge. Khabana ai lakpada sa ucek mayam koi pai dana koi sen senari bisi nguni. Moina phada sendana lotlabasu khabai gi khuttadi kasi sa mani di adum sidorabasi. Aisu sa phabasi irai lai ne hekta phabasi nungai dine. Aina koi tanga tanadana moina koi sing selaga lotan tawbudo maduda aina thi dana hatpaduni aina yamna nungairisi. Haurage sa phaba adudi sagolse sidoina punsilamage sajikse charga ngairamnaba. Usek mayamna umangse leiriba aigi marupsing isisan ahalaman angang nupi pumba nathayingnaba lotnawro he. Mi phatta sa phaba nupado amuk lai. Saji singna madugi nupado kainong sa phaba ngamtraga aikoi oina phadugi tanarani masaktuga yeningdabana sunari lao he kaida nam lotlurasi. Saji amana ising doina lotlusi isingdadi ma tandana laoiba. Saji amana mu gumbir leba isingdudadi nang oina lotlurehe aidi napi awang marakta oina paktharaga leiruni. Saji amaduna amu mamangdasu marup phajabado napi marakta paktharingai nakalda kai hanubudusu paktharaga leiramdana thawai mangkhibado kaurabo. Saji ahalna noi anigi maraido amukta lepko lao aigi tung inaro noi loina. Lao he ipugi tung ilausi
ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯏ. ꯁꯖꯤ ꯑꯃꯅ ꯍꯤꯡꯂꯒꯅ ꯄꯨꯂꯞ, ꯁꯤꯔꯒꯅ ꯄꯨꯂꯞꯅꯤ ꯏꯄꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯕꯁꯦ. ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯀꯩ ꯃꯀꯣꯜꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯣꯠꯂꯨꯕꯗꯣ. ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯀꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯠꯇꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯌꯣꯡ ꯈꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯁꯥ ꯐꯥꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯂꯣꯠꯅꯍꯧꯔꯁꯤ. ꯌꯣꯡ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯗ ꯆꯣꯡꯉ ꯆꯦꯟꯈꯤꯅꯤ. ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ. ꯌꯣꯡ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥ ꯐꯥꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯆꯣꯡꯗꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯍꯩꯅꯧ ꯀꯩꯒꯨꯝ ꯀꯦꯟꯁꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪ. ꯅꯪ ꯑꯃ ꯅꯁꯛ ꯈꯨꯊꯤꯗꯨꯒ ꯍꯩꯄꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯣꯏꯅꯦ ꯇꯧꯔꯗꯅ. ꯌꯣꯡ ꯑꯃꯗꯨꯅ ꯈꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯐꯖꯕꯅꯤꯅ. ꯌꯣꯡ ꯑꯇꯩꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯂꯣꯠꯄ ꯆꯠꯂꯦꯍꯦ. ꯌꯣꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯤ. ꯎꯆꯦꯛ ꯎꯃꯥꯏꯕꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯁꯝꯂꯒ ꯄꯥꯏꯔꯨꯅꯨꯀꯣ. ꯃꯥꯅ ꯀꯥꯞꯄꯛꯄ ꯇꯦꯟꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤ. ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯔꯁꯨ, ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯒꯦꯔꯥ ꯅꯦꯝꯅ ꯄꯥꯏꯒꯦꯔꯥ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯆꯣ. ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯠꯐꯝ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯣꯡ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯎꯊꯛ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯌꯣꯡ ꯑꯃꯣꯝꯅ ꯃꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯥ ꯐꯥꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯇꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯂꯣꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯅꯪ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯑꯩ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯣꯠꯂꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤ? ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ. ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯌꯨ. ꯑꯩ ꯅꯪꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯦ. ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯒ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯀꯔꯥꯏꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨꯏ. ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯁꯥ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥ. ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ. ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯕ. ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅꯗꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩ ꯁꯝꯅꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎ ꯂꯦꯡꯉꯣꯏ. ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯃꯤꯟꯅꯅꯤ, ꯍꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯒꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯅꯤ? ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯅ ꯌꯣꯡ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯤ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅꯤꯅꯦ. ꯏꯁ, ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯣ. ꯌꯣꯡ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯀꯣꯟꯗꯅꯒꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯅꯣꯏ ꯆꯥꯎꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯦꯟꯁꯤꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯥꯞꯊꯔꯒꯦ. ꯑꯣ, ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ. ꯍꯦ ꯂꯥꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯦ ꯃꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯀꯜꯂꯝꯂꯒꯦ. ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯇꯦꯟ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯗꯅ. ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯊꯥ ꯂꯦꯞꯂꯕꯅꯤ. ꯏꯆꯥ ꯎꯅꯔꯝꯗꯥꯏ ꯌꯧꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯗꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ. ꯁꯤ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯏꯆꯥꯒꯗꯤ ꯍꯥꯠꯄꯤꯒꯅꯨ. ꯃꯌꯥꯒ ꯈꯤꯒꯠꯇꯅ ꯆꯣꯡꯗꯅ ꯇꯧꯏꯅꯤ. ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯛꯀꯦ ꯁꯤꯅꯤꯅꯦ. ꯌꯣꯡ ꯑꯃꯣꯝꯅ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯌꯨ. ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯌꯨꯅꯦ. ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ. ꯅꯪꯒ ꯏꯆꯥꯒꯗꯤ ꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ. ꯅꯪ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯤꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥ? ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯥꯒ ꯑꯩꯒꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ. ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ. ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥꯀꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯥꯞꯄꯒꯦ. ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯈꯥꯕꯅ ꯌꯣꯡ ꯑꯃꯣꯝꯗ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄ ꯇꯦꯟꯖꯩꯗꯨ ꯌꯣꯡ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯃꯆꯥꯒꯗꯨ ꯀꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯊꯕꯥꯛꯇ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯎꯊꯛꯇꯒꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯕꯅ ꯌꯣꯡ ꯂꯥꯕꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯌꯣꯡ ꯑꯃꯣꯝꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯞꯍꯧꯏ. ꯈꯥꯕꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯈꯥꯕꯕꯨ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯞꯁꯨ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯌꯣꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯁꯨ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯐꯨꯝꯂꯨꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯖꯒꯅꯤ. ꯑꯩ ꯁꯤꯖꯒꯅꯤ. ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯅꯪ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯨꯅꯦ. ꯌꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯐꯨꯝꯂꯨꯁꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ. ꯏꯃꯧꯁꯦ ꯐꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤꯀꯣ. ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎ. ꯃꯄꯥꯅ
Ibungo, handakti, ipa, nangi misang changlaklaroi ko. Hojikti, isadagi, imauni hena nungsi. Imungsi gidi, lairembi nina lairembi. Aisu ngasidagi, sahatlaroi na, khallusibo. Mamana, ibungo, nang yararoi, ha, imausi, mayuna thindokro haibro, natraga, nangoina, karaidana machakragero, yongsi puraga. Laimana, sa sigisu, mama mapa, matu masale ramgani ko. Magi mungi mama mapa, magi masasingduna, mabu halakpa soidana ngayramgani ko. Aduga nang nasa asi hatuna, harauna tsani na pura iba, nangi thamoy na kari thamoy no iba. Nang musama phangdaba miro, atopa sana machijak amata laitabra iba. Ay sumina sumay na halaga pukrati, nang nungay ka drive ni, nang nungay ka traba. Laima, yare, kaubira ano, ayaw jingmang, tawaya si tagad. Laima, ay, yung si puraga pumlurake, nang sawo paro, ay, kasi digay taway pa sa ucheng matahalaroy, ay nawasak to na haribasini, hesay na saki, sugat halaroy. Ado orabdi, sa si pubiro, ay so, mapamdo na chat pa yaw gani. Ay buyam na tazadarba Laima. Wa makatabirano, ay narisini. Ibungo, imong narise, ko yaba kay dawgi nang bo. Mabana, masi kuiraga, budu sumsurok pugum tawrin mase. Ibungo, sasi, sangwana tu naukalo, ipasu lakani. Baba, ay tanda, hay, gadha, amuk haibda, ken asukta da bisasibo, karino ne masibo. Laimana, Babo hoy na nasa nupase, piklingay da, ngasi sariba sumna chayram labadi, ngasi nasagi makuta, thawai pan masa uche kaya hatuna, imong manung kaya makay na halamise, kay naramoy ko. Mapana, imong nupi, sumay na tarok kanidi, kanana kangni, ipadi, isa na lirong ten kapasi, yam na sumi, yam na hay, aduna, soydana, kunung da satuna, ahina toy tanabada, kula sige, may purakani haiduna kalubani. Adugadi, yung oy na puraga laidana. Lao, sasi, amuk ta pumjilusi. Kabaga mapaga na sa adu, umang tana amuk purami, laymasu, haylay hektuna, mapi maratye na purami, aduga, nga sayong hatpamduda, laybak tawduna pumlami, yung mirol bidusu, utak aduda adumak, kapto na layrami. Sa usye kayasu, ingangag na, kiba kangda na, ikoy-koy ni yenglami. Usyek sing na. Ngasay hato na pukiba, ay hogi tawdo, amuk puraga, mapamasida pumduna, laysu katuna, kuramduna kapliwi ni bisibu kanano, madi, matang moy singbi, iyam na pabi nupi maline. Usyek amana, magi nupi uyduni, nupi sidi, yam na pani, magi tariba mapise. Tawshinaba nati, asyang ba, tangmoy dagi tarakpa mapini. Sa atay duna, asuk pabo nupi sina, asuk patabo nupa sida, kamay layi zano. Sa amana, nupi se, hana, magi nupa se, sumay na pateba kangamoy. Moygi, mama pa kay na, pay na hajilaga, namda luhom iboyrong gani, yenguni, may nupi sina kapisi. Sa atay na amok, ado, patabo nupa sina di, magi nupi se, yam na nushiba di mali, nushida di, magi nupi na haiba ilamoy. Itaw se, mapam asida purakduna kaysu pumlamoy. Adugi mahutta magi nupi se puraga mapamla tankini. Aduga manay koygi tawse mayumda hauna set-setan sar leiduni. Sa singdugi manungda yung amumdudi magi nupa hatpagi yamna warawna uthagtuda kapli. Asumna lay mahoysu yumda laklami. Asumna thakra haukre kabasu amuk hana sa phakidre. Laymasu miroldu na thalip lami adubu layma ikang kangawdana yamna kana narami. Magya nabadu amayba panji kana matana layang mangamlamde. Aduna, kaba angawba amagumna, mapam kuding chatsatuna, lay kurumba, amayba amaybi panji kawkawduna laymabu yenghalli. Kaba na, karino, ay nangsik tawga toribasibo, ay gilay magi anabase, pahan pangamba, mali ambasida, miyoy ka namta lay trabaro.
Imagi khaba nangbu imau leimagi manakta ngahak toire pusu lebiune he nasai da gini ne imau na nangbu kauri base ima ai leimana wa base ai yeng gamdi ima ai yamna ki yojiksi nangna dumaina sum tawdu leirabadi hayeng phatanung da thoklabadi nang ningam jawru koibungo changune imaugi manakta hoima adoni dana jago imaugo lemino aigi mausina kanada kari laluduna asuk tamthina nari banone onthokna thawaise nungai khijredako natraga aigi isa khabana thawai panba sao se kaya minungsi leidana hathiba singduki laina imau doina awaba pibiribra sukhangde moi mapatuna panji angang ahiba malai haidana chakhibadubu phangjaba jatlane thongada ngak thoklaga ngairurageda leimana ibong karigino aina ngasaidagi kauraga suklak laktribadi aina sireba kanda lake hairibro ibung nang leima karino nang na haibu wasingduba khangdi ibong nang handakti aina yam sonduna nabasida aise kaya nungsibidraba male ko leima ai nang yam nungsi leima ai yam wai ai yam suki nangna sumna nadu leima se ai yam na wai leima aina phagi dauraga kapliba male kapkanu ibong ai yam thuna naba pharadabane pharo leima nang naba pharo nang nadu saro ai oina nasake nanggi awaba pumba aigi oisake nang naba pharo leima nang naba pharo ai yam war kapkanu ibu ai gisu tauroi tu ai ngonde yengo ai naba pharabane haiba ibu ai naba pharabane haiba ibungo napana ne yamna haiba panjido puraga laine he ihe nabani muka minaraga leirabro ima wa haige napana purakliu panjido amukta hana kausilune yare aiga dum changa abani phida sida hanungta phambiyo panjina aigi mogi layongse karino haibodo amukta yengbiduna phanbiram mamana panji sidi mina yamna angang nainabase chumazani dana ibungo panji aigi mogi layongse amukta phanbiyuko leimana ima hoi pabo hoina pangpada pakhatnadana nazanu pase kaplaga dum leirima isagi thamoise imau lakpadagi mayek singlakpa kuidribani aduna pakhatchadana kaplibani ne he imau kaisu tauroine leimana imasu kapli male baba imase anganga chap manei ko namase anganga chap manare ai mapada leige ko panjina ai amta yenge ko panji duna phana kuina yamuna yengna matungda khabada panji duna yam tapna haire isige nabasidi anaba nate naje haiduna tumina leithokpa yaba anaba sunate unthokna lukhre ko masidi panji amaiba maibi kayana phana yenglabasu layeng mangamgadaba anaba nate ne mamana karino haibiri basiba anaba sunate anabani mioi kana matana layeng labasu phahan bangam loi hari basibu atudi haigi mosi ima amukta tapthabiko layeng mangamgadaba lambi amadi lei adubu oithokpa ngamoidra haibagi wani panjina haibiyu panji aigi lei mabu naba phagani hairabadi aina ngamnaba hotnajake thawai tharabasu thajake amukta haibiyu panji kari lambino aigi lei mana naba phagadaba lambido thabak asisu nangna tana kanamtana yaroi munna tabiyu tha taruki manung osida thawai pan masa amadagi thamoi ni jaduna
ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯁꯥ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯠꯄ ꯐꯥꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯣꯏꯗ ꯈꯨꯠꯂꯣꯟꯅꯗꯨꯅ ꯅꯤꯖꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯥ 6ꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯏꯆꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤꯀꯣ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯥꯕ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯣꯏꯃꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯅꯥꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯃꯀꯨꯕꯣꯛꯀ ꯃꯅꯦꯝꯕꯣꯛꯀꯗꯨ ꯃꯣꯃꯣꯅꯣꯛꯅ ꯀꯞꯇꯅꯕ ꯊꯦꯝꯂꯝꯃꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯞꯄꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯌꯨꯝ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯦ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯤꯡꯈꯪꯅꯒ ꯊꯤꯜꯂꯖꯥꯠꯂꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯁꯤꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯥꯡꯇꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯎꯗꯦ ꯊꯥꯡꯇꯦꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯐꯗꯧꯕ ꯊꯧꯔꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯑꯗꯤ ꯃꯤ ꯐꯠꯇꯕꯁꯦ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤꯖꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯇꯩꯅ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯂꯥꯎꯍꯩ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣꯗꯣ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯤꯖꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯠꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯝꯇꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯕ ꯀꯞꯄꯒꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯤꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯤꯗꯣꯏꯅꯣꯍꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯊꯤꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯉꯤꯍꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯨꯟꯅꯒ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯁꯤꯗꯤ ꯍꯦ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ 이것 로나두나 구름드나 나고의 매암다 자리 북지어 싸우고 가나노 마따기 타모이 비비유 아이기 라이마기 타와이 아묵다디 깐비유 아이 란크레노이다 아이기 이랄기 단디다 아이고나 비비유 아이기 라이마다디 비비가누 아이기 라이마다디 비비가누 우세가 마나 마이세 갑라가 마기 누피기 thawai kan biu hairi male yam nokningi masigi mi phatabase mana aigoi gi imung manung kaya mano mana hatkibada matamduda aikoina mangoda hatpidanaba kaptu nai jakhibada ma kawra maline ikai khangdaba nupase useka taiduna asina takpadi laina mi phadabase warak pau boire ko kalak pile kapu aikoi siamna kapki nangamu kapu masi 이 가락dana usama theklaga makoksida hek thadababu masakse yengde mamaisida amamo phaijinsi maya mamaida chapchana takre oh moisikse aibo hojik pawa sauribu oiko sida takpadi usik singsinadi kaidawnungda moigi thamoi piraklaroi ko 아이보 가나다 뭐 하이제시게 아이보 카바나 사마탕 숨 쿠름두나 갑두나 마기 누피 레이마기 타와이 간비나바 타모이 asum니람미 아두부 사마타나 마기와 따비부디 라이다나 하기 파보 따록바 여람미 asum나 숨 하우키바나 타 따룩 수가다바 농능이다 nga이렉람미 카바기 마사 뿜바수 파즈나 사다바 tum다바가나 아소쿠 마얌두가나수 마양 이깡깡 masamana ipapa phibam yamna kaina kaptuna leirammi mana kaptuna leiriba mafam adu mana hatuna phumkiba yonglaba adugi hek manakta oirammi yong amomna ibungo ada napagi mungphamda phamduna kapliba misi ubra ui kana no sibo napa hatkiba miyoibaduni madi aigi pagi mungphamda laga karigi kapiba mana aranba mayam tawkiba adugi hojikta ningamaktadana kaplibani hojikti mana malemsida khwaidagi nungsijaba magi nupido sidore aduna kaplibani adoibungo magi nupidudi yamna pai napabu puraktuna leisu katuna phazaraba hainau pambi masu thabirami numito ima kautri magi nupido napana sibada thamoi sokna kapki
ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯁꯤꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯅꯕꯅꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯁꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯍꯩ ꯆꯥꯎꯋꯤ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯛꯏꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ 이마기 입은거 이삭이 와이시 따르가 나빠부가 시디 헤드닉 싱할리다고 나빠두나 레이저람라바디 이삭이 싸러바 타보이시 우레가 그야다 하라우자람 가다바나 호이 호이 이사나 하이브도막 이마 떠오게고 나빠기 눅시르바 타모이도 이마나 뚜미나 랑독두나 이마나 세행나 ꯂꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯁꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯜꯂꯨꯔꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯇꯣ ꯅꯪ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯇꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯪ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯥꯕꯅ ꯌꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯇꯥꯟꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯟꯖꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟ ꯁꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯀꯜꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯃ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯕꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯃꯪ ꯐꯥꯎꯅꯔꯤ ꯈꯥꯕꯅ ꯂꯩꯃꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯁꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯩꯃꯒ ꯈꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯝꯖꯕ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯣꯡ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯃꯤ ꯑꯇꯩ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯈꯥꯕꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯎꯆꯦꯛ ꯎꯌꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ